Bacol cethar Iosa é ón báiste. Bhí cónaí ón báiste amach san ásach cóngarach don ann Jordan. Gach lá tháinig Óin go dtí brúach na Chordain chun labhairt leis na daoine. Bíodh í ré sa Óin. Tá riacht dé ag teacht. Déananig í athrú bhór scéalta. Ná bíodh í a gcuid. Ná bíodh í ag insint bréaga. Déananig í athrú bhór scéalta. Bíodh í ré. Tá riacht dé ag teacht. Tháinig slua mór daoine chun éisteach leis. D'éis siad leis, agus chun tuispáint go raibh siad ag déanamh athrú a scéalta, shiúil siad isteach san abhainn Jordan le hón, go básigh sé iad. Cuir Óin corp umláin an duine faoin uisce, agus tháinig siad aníos ré i gcóir tús nua. Lá amháin bhí Óin ag rá go raibh duine níos táchtachtaí ná é le teacht. Tá duine eile le teacht seisin. Duine níos tábhachta ná mise, agus ní fiú mé a bhróg a cheangailt. Agus Óin ag rá sin, tháinig Iosa féin í láthair. Tháinig Iosa os Coróin agus d'iarr sé Óin é a bhaiste. Nar a chunig Óin dúirt sé, ba chóir go mbeidh mise ag teach cuat, ní fiú méid a bhróg a cheangailt. Ach dúirt Iosa leis. Ná habair, seo an rud cóir le déanamh, báistíim. Shiúil Iosa isteach sa Jordan le hón, d'imigh Iosa faoin uisce go chumláin. Nuair a tháinig Iosa aníos ón uisce, doscail neamh agus tháinig colam anuas ar Iosa agus bhí go le chlostáil ag rá. Seo má bhac muirnach, tá mé lán sásta leis. Bíodh í ag éisteach leis. Na Rúndiamhra Lonrach. An céad Rúndiamhra Lonrach Báiste Iosa. Ar nahar atá an nabh, go néfar danam, go dagad a riacht, go néinte de cholar an talamh mar néinte ar nabh. Arnar an le húil tar dúna niu, agus mar dúna bécha, mar a bahamid ar bethe cúna féin, is ná lig sinna gathú ach siir sinna bhulk amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen. Sé de bheithe huire tá lán de grású tá an túrna leat is banathú idir bhaná agus is banathe torda from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar an arpaki inis ar or an bás. Amen.
sé de bheith huire tá an de grasa tá an túna leat is bannathú idir bhaná agus is banna tar de from Iosa. An éhhuir a bhhar de gui ar ar peci inis ar ó an bás. Amen. Glór an ahar agus an bach agus an spirit néamh. Mar bhí ar dús mar tá inis agus mar a bheits go brach le scéal na scéal. Amen. Some